Jadi Pak Ustadz itu kudu belajar renang lagi. Supaya kalau misalnya Pak Ustadz lagi berenang kagak tenggelam. Nah, benar tuh apa kata Sintong. Sarannya Sintong benar. Pak Ustadz kudu belajar berenang lagi. Biar gape, biar jago. Wah, Pak Ustadz, ngapain belajar renang lagi? Kan ada tim SAR, iya nggak? Jadi kalau kita tenggelam, kita minta tolong aja. Biji mata lo dua, Met. Ya kalau ada tim SAR, kalau kagak lo lama-lama bleb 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 nungguin SAR datang, lelep lo kalau nggak bisa berenang. Kayak temen gua tuh si Sangkur Sangkur, ada tuh lelep nggak bisa berenang. Ya udah, kita tutup pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dendam sama Sintong. Kita mesti bikin rakitnya Sintong hancur. Oh, bos, kita itu jangan balas dendam sama Sintong. Kan tadi sore si bos udah ditolongin sama Entong. Lagian kita itu harusnya balas budi, bukannya balas dendam. Lah, gimana sih lu? Lu nggak inget? Si Entong tuh udah bikin gue malu abis-abisan di depan warga. Iya benar. Masa warga ngetawain gue sih? Itu kan gara-gara si Entong. Pokoknya malam ini juga tuh rakit Entong mesti habis. Emang. Cari-cari mana? Eh, no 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 no, rakit Entong, ya enggak? Bukan, Benar tuh. Iya benar. Nah, yaudah. Rasain lo, Tong. Emang enak lo. Besok dia kagak bakalan bisa nolongin kampung seberang yang lagi kebanjiran. Bos, berarti kita-kita dong yang bakal nyelamatin. Iya dong. Sintong mana bisa? Perahu dia kan lagi rusak. Iya nggak? Kita hancurin. Iya bos, bos. Berarti kita dong dapat sanjungan. Iya dong. Bos, bos, bos. Itu perahunya, perahu. Wah, kok bisa begitu sih? Aduh. Ini buruan. Yeay, asik. Akhirnya rakitnya si bos rusak juga. Kualat lah Mentong. Oh, Teh, diem aja lo. Ah. Entong. Awas lo. Ini tuh semua gara-gara dia. Eh, Matt, lu malah berenang nyebur, hah? Gimana sih? Mestinya lu tuh nolong penduduk, bukan malah berenang gitu. Berenang ya? Ya, enggak. Bos, kenapa sih kita kagak mau ditolongin sama Entong? Aduh. Iya, Bos. Kaki Entong kok udah hancur masih bisa ngapung sih, aneh. Ah, diem lo. Ah, awas lo, Tong. Pak, tolong, Pak. Tolong. Apaan lu makan? Punya penduduk, lu makan malah. Hah? Harusnya lu bantu, tau nggak? Maaf ya, Pak Sabar. Lu tuh mestinya nyontoh Sintong. Bantu kemana-mana penduduk yang kena musibah. Bukannya malah makan dulu. Yaudah, habis itu lu bantuin penduduk ya. Iya dah Pak Sabar. Dia. Tunggu Ya. kenyang. Tunggu kenyang ya. Kenyang ya, Tong ya. Kabar ya, Tong. Kenyang lagi. Yaudah. Udah kebagian semua. Ya udah. Assalamualaikum. Bang, waduh, kagak enak ya suasana kayak begini. Jadi kita kagak bisa romantis. Ya, bodoh amat. Mau romantis kek, mau autis kek. Kelakuan. Ngapa sih, Pok? Tengah hari bengkak, bedembetan aja, gerah. Sungguh terlalu. Namanya juga tulang rusuk. Di mana-mana tulang rusuk di dempetan. Oh, kayak si Salim tulang kebo aja tuh pacarnya. Lu tulang biawak. Lagian ah pada berantem aja. Tugas kita nih bagi-bagiin ini buat korban banjir. Gak usah deh Bang, mendingan kita indahoy aja berduaan sih. Yuk. Ya, Pok. Daripada ayo berduaan sama Pok, mendingan Pok berduaan noh sama Samin. Wih, gogah berduaan sama cecurut. Udah. Mau bagi-bagiin noh buat korban banjir. Ah, Bang Salim. Bising apa? Ntar gue nyemplung nih. Apa lu? Lu mah pantes di air. Emang lu binatang air. Ya. Lu mau ngikut sana? Dalam banget lagi. Ya udah, kamu jebur aja lu. Pok, kurang ajar lo didepenin gue didorong. Pokoknya gue kagak mau berduaan sama lu di rakit. Lu turun sekarang. Jangan, Pok. Saya mah takut kalau bisa berenang, Pok. Tahu kalau, Pok. Lu mau turun? Pilih dua, Bang. Lu turun apa gue yang dorong? Ya, apa, Bang? Ya juga sama nyemplung-nyemplung. Gua gak mau tahu. Lu turun. Jangan, Pok. Takut, Pok. Pok, Pok, Pok. Pak Jarwo, Pak Jarwo, Pak Jarwo, Pak Jarwo ya. Tolongin Pak Jarwo. Pak Jarwo, ini jadi ke gua. Yaudah. Itu kapalnya. Ti. Semua naik kecuali Memet. Ya, bro. Pak Tim Sar, Pak ditinggal, Pak. Pak Tim Sar. Pak Tim Sar, tungguin Pak Tim Sar. Pak Tim Sar, Pak Tim Sar. Nah, gitu Pak Tim Sar. Selamat. Selamat, selamat, Pak. Aduh, selamat ini. Tahan dulu, bentar. Ayo Pak, jalan Pak. Ayo Pak, jalan Pak, jalan Pak. Nggak sabar Pak. Jalan dulu ya. Jangan dulu, jangan dulu Pak. Belakangan ya, dijemput ya. Mi, Ya.